Аумағыд құрметті телевизор қараусылар, аумағыд құрметті қонақтар эфирда алтын тирме һәм Нағим Нургалин тапшыруды башлайым. Әдәм балаһына туған ерінің хауы, үләннің хутыла шифа. Медициналға киткән һайын аяк астындағы яшел аптечка барлыгы ла онытыла. Бүгінгі тапшыруым шифалы үләндәр турында. Бүгін қонағыбыз безнең үләнсіләр якындан танышып кетәйек. Гафуридар, рәхим итегез үзегезгә. Безнең исем Әхирәттәр девизыбыз изге эштәр матур гадәт, агинәйдәр нияте. Ырыуыбыз табын, агасыбыз карагас, кушыбыз карагыш, тамгабыз кадаяк, ораныбыз салават, ерыбыз Урал тауын төйә киткән Башкортстан илебез, Урал тауын төйә киткән Башкортстан илебез, табынырыуын яйләгән Гафури ереннән без, табынырыуын яйләгән Гафури ереннән без, әйе шулай шул Башкортстан илебез, әйе шулай шул Гафури ереннән без, әйе шулай шул Башкортстан илебез, әйе шулай шул Гафури yerінен біз. Ой, афариндар! Хәзер танышып кетәйек. Мин Мәхмүтова Рәмилә Ислам кызы, хаклай алга сыккансы укытучы булып эшләнем. Афарин, алкышлайбыз. Рәхмәт итегез. Мин дә Мәхмүтова Гөлйора, бит килендәштәр, һәрәмдән кемнән. Миңа 52 яшь тулды. Мин дә укытучы булып эшләнем. Афарин, рәхмәт. Рәхмәт итегез. Ибатуллина Гөлширә, хаклай алдамын. Афарин. На күрәгез ишем байдар түзмәй алтырлар. Бездә хүзгенә иттен әле тизәр. Рәхим итегез ишем байдар хүзгә. Без Ишембай районыннан Таратау биленнән Юрматы ереннән килдек. Һезгә кайнар сәлам алып килдек. Шул хәтле матур яклардан Гафуриләргә лә, паларга ла сәлам. Рәхмәт. Безнең ырыубыз Юрмата, кошыбыз Әтәлгә, тамгабыз Һәнәк, агасыбыз Өянке. Безнең дибез үзебез әзерләгән дары үләндәре сәйен эсеп, һау сәламәт яшәйбез. Ой, афариндар, афариндар. Рашитова Фәния Зөфәр кызы буламын. Ошо агинәйдәр оешмаһын җитәкләйем. Хәзер 5 ел булды инде. Мин Ахмадуллина Энира Газим кызы, Ыткыл авылында яшәйм, пенсионерка. Яшьтә әйтһәм ярамай инде. Ярамай. 18 генә әле. Афарин. Мин Мавлудшина Әлфия Гали Әкбәр кызы, Ишембай районы, Макар авылы, Хаклыялга тиклем леспромхозда эшләнем. Афарин, урман хуҗалыгында эшләп киткән. Әдербезме? Исем байдар әдербезме? Әдербез. Яшел балас яйлә бара, бияктәре күбәя бара, нимә инде ул? Үлән. Болон, ялан, дөрес. Бер тәнкә һездәге алкышлайбыз кызлар, ай афариндар. Яшел балас яйлә бара, бияктәре күбәя бара, болон, ялан, дөрес. Афарин, халык телендә уны иман сәй, хәзрәт үләнне алтын сәй дип йөртәләр. Нинди үлән турында үз бара? Боланут. Дөрес, боланут, якка булма. Әйе, шул. Бер тәнкә һездәге алкышлайбыз афарин. Қалай әтескенә башлап киттегез? Дәрәү яуап бирә. Алдан һөйләшеп куйдыгыз. Һөйләштегез, беләм мин һезне. Ынйы сәскәһендә нисә япрак? Диндигди, һезне? Уртаһында нисә? Икәү. Икәү дине һәм алкышлайбыз. Ике, дөрес. Алкышлайбыз. Аслап ынйы сәскәһендә ынйыла ландыш дигәндә. Ике генә япрак. Трит, шулай ул. Андыз барда ат үлмәс, нимә барда ер үлмәс? Басабыз. Әйе, нимә барда? Ирәвән барда. Һәм бер төнкә һездәге ирәвән барда, без алкышлайбыз. Шәкәр бирүсе үсемлек нимә инде ул? Сүгелдер. Нимә сүгелдер? Шәкәр сүгелдер. Бер төнкә һездәге бер төнкә бергә бастыгыз инде. Шәкәр сүгелдере, шәкәр камышы, шәкәрле яргинда дигәннәр монда. Мона бит. Үз әйбер бар икән. Кирмәм тора көмеш кебек, елга ярында хуш исле сәскәләр үсә, тирә ягында кемнең иҗады инде ул? Салат Юлаев. Нимә дигән? Шигыре?
Тирмәндә. Афарин, алкышлайбыз, кызлар, алкышлайбыз. Ой, афарин. Тирмән тора көмеш кеүек елга ярында. Хуш есле сәскәләр үсә. Тирә-ягында Салават Юлаевтың Тирмәндә шигъре. Хары булды, ак булды, өф иткәнгә юк булды, нимә инде? Иске командагала берәр теңкә булһын әйде. Талха Гыйниятуллинның хикәяләренең береһендә әсә авыру улын нимә менән дауала икән? Басабыз, басылар. Мәтрүшкә. Мәтрүшкә. Әйе, тун. Мәтрүшкә исә хикәяһендә мәтрүшкә үләне менән. Бер тәңкә һездекә булды, ярай. Хан туғыз сиргә шифа үлән нимә ул? Андыз. Хары матрушка. Бастым бит. Ары матрушка дип әйтте, афарин. Алкышлайбыз. Гаиләнең, мөхәббәттең һәм тоғрылыктың символына әйләнгән сәскә нимә инде ул? Ромашка. Башкорт нимә ул инде ул? Ак ромашка. Ак сәскә. Бер тәңкә һездекә алдан өлгөрдүләр. Афарин, алкышлайбыз. Алкышлайбыз, кай афариндар. Сәскәһенең төсен 4 тапкыр үзгәртергә һәләтле үсемлек. Миләүшә сәскә. Алгы булып басыла, куел кызыл. Шәмәхә төсенә инә сәскә атып бөткәндә зәңгәр төстә. Нимә торганда икән? Медуница. Баллыкай бит. Баллыкай була. Кейин үләнеләр, биста үләне, йод үләнеләр тизәр дөрес. Милиция. Медуница бит. Медуница. Әйе, әйе. Бuna экранда караганда белә танныгызмы? Күк үләне тибез без аны. Ниндәй кисерткән сакмай. Укыр. Укыргы сөткә. Көз бастыгыз бuna һездә бер тәңкә булган әйдә. Агастан да бейек булып үсә алган үлән ул. Кумалак. Дөрет, нигә куркып әйтәгез? Комала. Бастым. Бuna бу юлы нимәшләргә икән һездә кызлар? Берәрде бирәм. Әйдә ике командалар бергә алайым. Булганмы? Һәр тәңкә кызлар. Алкышлайбыз. Бурындан был үсемлектең хуты менән күз авыруларын даулагандар. Сөйәлде бөттерү хутын хутканда. Ике командалар бергә итте. Сөйәл үләне берәр тәңкә һездекә алкышлайбыз нык иттереп. Аны Кадая, касан сәскә ата. Төнне. Атмай, кадаяк атмай. Бер тәңкә алкышлайбыз. Кадая сәскә атмай сылапта. Сәскә атмай. Хәзер тәңкә гына кызлар. Берәү, икәү, өчәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, сигез, тугыз, 10. Берәү, икәү, ай бар икән тагын. Өчәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, сигез, тугыз. Онга тугыз кызлар. Медициналга киткән айын оныта башланык. Яшел үлән хакында, шифалы үләннәр хакында бына әйтегез әдрәк кенә шул хакта һөйләшеп китәйек әле елгас. Мин мәктәптә эшләгән сакта мин балалар менән бер экскурсияга йөрибез бит инде һәм фиточай оештырдым мәктәптә гел. Һәр ел һәм балалар менән фиточай оештырып экскурсия йөргәс балаларга ла кызык кына уяна бит инде мәктәптә. Яз көне сәскә ата торган сәскә үсемлекләрен яд ялар. Бына тамырларды без ябыз көз көне. Әлеге вакытта менә хәзер августтан башлап октябрьгә тиклем тамырларды ярга кирәк. Андыз барды ат үлмәй, иреван барда үлмәй дигән. Чөнки бына миңа өләсәем һөйләй торган һин кызым һау акмаган ердән, тавышы ишетелмәгән ердән өзүгөк дип, һәм күп еллык, күп бергә бер төптән күп сыккан ине антыз була. Бына аттыкы ул айрым бер генә үзе булып ата. Бына бул инде бер нидә инде күп сыга. Ул нык файдалы бронхит авыруларына каршы, шәкәр авыруына каршы, хатта унан эшләйдә инде майста 5-6-7 минут кайнатып алһаң да ул шул бронхит шәкәр авыруына каршы инде бу. Буны безнең уклыга ялагына үсәбез инде ул артыш 200 грамм 3 литр һава халып ванна эшләһәң дә була инде. Кергәстә элеп куярга була инде. Менә шуны шайтан кермәнесен, җин кермәнесен. Әле хәтеремдә атайлар элеп куя торганда ишек башына, Менә ачыток пурпурный инде кызы куй. Буның хабагын, япрактарын кулланаһың. Бик файдалы. Әле ракка ла каршы хатта кайнатмаһын да
дөнәтмәһендә эсергә була инде. Ныктан Кызлар уның бит самаһала булырга тиештер. Әйтәйек моны. Бар, әйе. Көндә көн һайын 2-3 сәйәүрне әсептә булмайдыр бит. Булмай, юк. Вакытла бардыр һәм Әйе, менә инде минең өләсәем тоже бергә кил, бергә йөрөтте ул минең үзенең менә. Менә буны бөрлегәнең япрагына охшаган, бөрлегән милләт дип тә бутайдар бит. Һәм менә уның муел кебек ошондый бер генә һаба колосовидный, воронец колосовидный дип атала русса, медвежья трава дип тә икенче исеме бар аның. Агаулы үлән. Шуның өчен уны бик хак кулланырга кирәк инде. Тамыры бына уның шундый менә явыз тамыры Күбрәк караганда. нинди сирдердән бuna бу? Был иммунитетты хаклар өчен һәм бөтә сирдердән, хатта 7 төрле үлән һалһаң, рак авыруларына ла каршы. Буны элмерон, әйе, тамыры бик файдалы. Уны хатта ванналарда тинек бит параличтан хуккан кешеләргә шул исерергә була бит инде. Шуннан һуң тагыла Оның емештәре сәскәләре лә бит йөрәк кан тамырлары. Уны термоска һалаһың да шуны эсәһең инде. Нык файдалы, бөтә бауыр авыруларына ла каршы. Һәм әйе, менә кияүләне, быны безнең уклыга яла үсә инде. Ул ергә ятып хылашып үсә. Чабрез, тимьян, богородская трава исемдәре безнең башкортча кияүләне. Шуннан һуң моны тегәнәк япрагы инде һез беләһегез. Тегәнәк бик файдалы, хатта раккала уны һәйер майына кушып, бер йомыртка һалып, ракка каршы сөйләйсең дә була инде буна бик. Әйе, чөнки һез беләһегез тегәнәк бик файдалы уны. Шул килеш хатта табага турап шимишке майында дип әйтәйгәндә унда жарит итәргә була инде. Менә валерьянка үләне бик кирәк осырый хәзер кызыл китапка ингән инде. Тынысландыра торган валерьянка. Бесәй үләне тидер. Бесәй үләне икенче төрле. Уның да мазин да эшләргә була һәм дөнәтмәһендә халып эсәһең инде. Топрактың әселеген белдерә бит инде ул хәвеш һәр вакытта. Ул бик файдалы бөйөр, бауыртканда нык кулланырга ярамай. Бына шул противопоказание инде. Башка рак легкий, ашкаданында ракларына каршы хатта уны нык кулланалар инде бuna. Менә һеҙҙең әсәйегеҙ мен уның менән шөғөлләнмәнеме? Күреп Әсәйем ошо тау тамырдан җыйып насты эшләп китердем, 3 төрле унда һалынды. Бuna анды һалды. Шуны Бына тау тамырының тамырын һалды һәм әлмирон. 20-30 бер усында һалаһың да, шуны 3 литрга һалып, төнәтергә куяһың инде. 1-2 көнгә куйһаң та була, әдәк бал һалаһың. Әллән тагы 7 төрле үлән һалаң, ракка каршыла була икән бу. Үзебезнең аяк астында үскән үләннәрне кулланмайбыз, уны мен дәваланмайбыз. Кайдандыр ситтән килгән, моны әллә кайдан Кытайдан килгән үләннәр хәзер бик популяр булып китте бит. Моны әйдәгез әйтәләр, сөйләп киткәннәр. Моны үзебезнең үләннәр хакында. Бына үзебезнең үлән дигәндәй. Менә безнең баксала цикорий үтә. Цикорий күп авыруларга дава булып тора бит инде. Йөрәк авыруларына, менә йөрәктән тибеше бер артып китә, бер түбәнәя бит. Менә шул вакытта цикорийды эсергә кушалар бит инде. Шуннан һуң давление төшкәндә кулланырга мөмкин. Шуннан һуң холестерин артып китә, кәметергә ярдәм итә. Һуык тигәндә, ангина, грипп менән авырганда, тын юлдар авырганда, теш һыдлаганда кулланырга мөмкин. Цикорийдың тамырын кофе итеп эсергә мөмкин. Мелисса безнең баксала үтә. Бүтнек, мята үтә баксала менә. Булар тынысландырыусы үләннәр бит инде. Бuna нишләп без мәтрүшкә хакында, һәр мәтрүшкә хакында һөйләп китмәйдер. Әллә без уның безнең көндәлек исемлеккә әйләнеп китте. Улар бит көндәлек исемлек, улар бөтә беләләр. Бөтә беләләр. Санкт-Петербургка без Һабантуйга бардык. Ушу сәй үләннәре менән бездә сәй хатаһы дип алып барган. Шунда бит Питер кешеләрен сәй менән. Матрешка дип фрайда. Сәйгәр менән һайланып. Шуннан булан ут. Иван чай. Бына ул, бына уның әҙерләнгән сәйе, бына киптерелгән үләне. Ул да бик күп файдалы. Хатта бына булануттың, ни өчен буланут дигәндәр, чөнки ул пожар булган ердә иң беренче ул үсә икән. Пожар булган ердә бит үлән үсеп бармай. Бына буланут шунда үсә икән. Буланутлаган галашмай. Уны Мөҗәвир хәзрәт сәйлә тидер. Хәзрәт сәйлә әйтәләр, Мөҗәвир хәзрәт. Ирдәр сәйлә тидер. Бuna ошоларның араһында һеҙҙең иң яраткан, иң ҡиммәтле, иң файдалы үләнде һеҙ ҡайһынан һанайығыҙ? Бына һеҙ. Мин әле килтердем инде кәзә һаҡалы, первоцвет. Был һалҡын тигәндән бик файдалы бит инде. Иң беренсе яҙ ошоно йыя башлайбыҙ бит инде. Беренсе сәскә. Шунан кисерткән, мына
кисеткән сыгы белән аның япрактарын җыеп, төрле салатка кушып ниттәң дә була бит инде, ашаһаң да була. Ашында пешерәләр. Ашында бешерәбез, 3 тапкыр ашарга кушканнар бит инде. Бик киң кулланыла инде медицинала. Моны лабазник, яркә үләне. Ә бана уң якта һеҙҙең ул емештәреме, ул нимәләр унда? Бында бит составы шул. Сейлен составтары, сейл. Кушылған сейдән. Кушылған сейді. Тынысландыру Шымталар өсөн, инде. қан тазарту өсөн һәр бер өсөн айырым. Ә Тынысландыру. бана һәр сейді нисә төр беләндән эшләйгә? Яга. Ой, белмим. Үсер, 3 төрле белән, 5 төрле белән 5 төрле бар, кушылған. 7 төрле. Даже 15 төрледән дә эшләгән кешеләр бар. Рәхмәт ҡыҙҙар, афариндар, бына гафуриҙар. Ә бына беҙгә килгән ҡунаҡтар үҙҙәре менән күстәнәс алып килә. Күрәм һеҙҙең күстәнәстәрегеҙ бик күп, ә унан башҡа беҙҙең йырмы, бейеүме тигән күстәнәсебеҙ бар. Беҙ Ишембай ағанейҙәренә күстәнәс итеп, һеҙгә күстәнәс итеп, йырлы бейеү китерҙек. Беҙ өсөбөҙ генә түгел, ә һигеҙ ағинәй. Алҡышлайбыҙ һәм саҡырабыҙ тирмәбеҙҙең түренә. Баҫа рәхим итегеҙ. Иткес матур булды бит. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле уенчылар, безнең белән калыгыз. Алда икенче тур. Тагы да кызыграк буласак. Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий. Одеяла, подушки, перины, верхней одежды для взрослых и детей. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена в торговом центре «Башкирия» Lifestyle Центр. Башкорт энциклопедияһы гыйльми нәшрияты Башкорт энциклопедияһының 7 томлыгын русса, башкортса һүҙлектәр һәм башка популяр гыйльми баҫмаларҙы һатыуҙа тәҡдим итә. Өлкән әҙиптәр һәм әҙәбиәткә яңы аяҡ баҫыусылар иғтибарына. Нәшриәт тиҙ арала ижадығыҙ тупланған, һеҙ теләгән форматтағы китапты баҫтырырға ярҙам итер. Белешмә өсөн телефон 251-02-27. Беҙҙең адрес Өфө ҡалаһы, Революция урамы 55-нсе йорт. Хөрмәтле телевизор караусылар, хөрмәтле ҡунаҡтар, алда икенсе тур. Кем башлыраҡ дип атала? Афридар, ҡайһы өлкәне алабыҙ? Тәбиғәт. Өстәнге Инде. Һораушлы яңғырай. Йәш сағында был үләндең япрағыла, һабағыла ашарға яраҡлы, ә дауаланыу өсөн тамырын файҙаланғандар. Дары үләнен атағыҙ, ҡиммәтле дары үләнен. Кәзә үләне, аю көпшәһе, ҡурай, рауза, гөлө, ашыҡ баҫырға кәрәкмәй, уйлайбыҙ, кәңәшләшәбеҙ, бер фекергә киләбеҙ һәм шатырлатып яуап бирәбеҙ. Ҡурай. Һәм һеҙҙең яуап нимә булды инде? Ҡурай. Ҡурай дөрөҫ бына, ҡурай дөрөҫ. Өстән кәһеҙек алҡышлайбыҙ. Бына бит, алҡышлайбыҙ. Ҡурай. Ғилми атама реброплотник. Үлдегеҙме? Уральский. Реброплотник уральский булды. Тамырында эфир майҙары күп, бактерияларға ҡаршы торорлоҡ, шифалы, үсемлек. Һой, афарин. Ҡыҙҙар һайлайбыҙ. Мәҙәниәтте алып ҡарайыҡ. Мәҙәниәт. Өстән мәҙәниәт. Режиссер Әмир Абдразаҡовтың беренсе телефильмы. Бына хәҙер беҙҙең киностудия, уның исемен йөрөтә Әмир Абдразаҡовтың. Туй, Аҡмулла, Ишмулла, Өмөт. Өмөт. Фильм хаҡында? Әлбиттә, Өмөт. Өстән кәһеҙлеккә, бына бит. Өмөт телефильмы. Режиссер Әмир Абдразаҡов уҙған быуаттың 70-нче йылдарында Ғатаймаев сценарийы буйынса төшөрөлгән Өмөт фильмын тәүләп экранға сығарды. Ай ҡыҙҙар, афариндар, һайлайбыҙ. Әҙәбиәт. Әҙәбиәт? Өстәнкәне алып ҡарайыҡ.
Сәсәккәйдәр һеҙгә бер үтенес. Мөмкин булһа рөхсәт бирегеҙ. Әйтмәй ҡалһа миңә ҙур үкенес. Күкрәгемә осоп ҡунығыҙ. Авторы кем икән? Рауль Бикбаев, Шәйхзада Бабич, Мәжит Ғафури, Назар Нәжми. Был ныҡ ишетелеп барған шиғыр түгел. Мин шуға ла һеҙгә әҙерәк уйларға тигәйнем. Сөнки ныҡ яңғыраған шиғыры түгел. Был авторҙың. Шәйхзада Бабич. Алдыҡмы? Алдык. Мына әгәр дә мына бит һуң. Назар Нәжми. Назар Нәжми. Мәжит Ғафури тиһәгеҙ. Дөрөҫ булмаҫ ине. Булмаҫ инде. Дөрөҫ яуап Шәйхзада Бабич. Һайлайбыҙ, ҡыҙҙар. Ишем Байҙар, һайлай. Халыҡ ижадын алып барайыҡ. Алып ҡарамайбыҙ, алабыҙ беҙ. Алабыҙ. Сағыл туйы тип нимәне әйтәләр икән? Көҙгө уңыш байрамын, саған балын тәмләү байрамы, бесән эштәре бөткәс үткәрелгән сара, яҙғы эштәр бөткәс кесаҙна үткәрелгән бәйге. Яҙғы эштәр бөткәс, үткәрелгән байрам һабан туйы. Өстән кәһеҙҙеке. От әйтте ул уйлап та торманы, ай. Ана, күрҙегеҙме? Был туй йыл һайын яҙғы эштәр бөткәс кесаҙна көндә уҙғарылған, төрлө бәйгеләр үткәрелгән, ат сабыштары, йүгеректәр, көрәшселәр көс сынашҡан. Унда еңеүселәр билдәләнмәгән, бары тик күңел асыр өсөн үткәрелгән. Алҡышлайбыҙ. Ҡыҙҙар, һайлайбыҙ. Тарих, тарих. Алабыҙ тарихты. Беҙгә нимә ул тарих? Тыңлайбыҙ, ҡыҙҙар. 1995 йылдың 1 июнендә бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы асылған көндө Аҡбуҙат ипподромынан бер төркөм һыбайлылар ҡайһы ҡалаға юл алып Гиннестар рекордтар китабына инде. Һәм һеҙҙең вариант, ҡыҙҙар? Будапешт. Дөрөҫ, Будапешт. Аҡбуҙат ипподромынан бер төркөм һыбайлылар 4470 саҡрым үтеп Иманаман Венгрияның Будапешт ҡалаһына килеп етә. Ошонан һуң башҡорт аттары хаҡлы рәүештә Гиннестар рекордтар китабына индерелде. Был хаҡта ишеткәнегеҙ булдымы? Һайлайбыҙ. Эшмәкәрҙәрен алайыҡ. Алайыҡ. Шуны алайыҡ. Фән Беҙгә нимә инде эшмәкәрҙәре. ул фән, беҙ үҙебеҙ фән кешеләре. Мостай Кәрим, һиндә хәҙер 2 талант, яҙыусы таланты һәм халыҡ табибы таланты тип кем тураһында әйтә? Һорау еңел генә, ауыр түгел. Варис Ғүмәров, Михаил Гордеев, Рим Әхмәтов, Гөлнур Яҡупова. Рим Әхмәтовты. Уйлап та торманы, уҡыған кеше өсөн уҡыған. 10 класс уҡығанмын. Аллаға шөкөр. Өстән кәһеҙеке. Дөрөҫ, Рим Әхмәтов. Бына һеҙ күптән шөғөлләнәһегеҙме? Кемдәрҙе дауаланығыҙ, ниндәй үләндәргә бигерәк тә баҫым яһайһығыҙ? Беҙ ағинәйҙәр менән бына үҙебеҙҙең Урманбишҡаҙаҡ ауылында яҙ һайын үләнгә барабыҙ. Уҙанбай үләненә, аяҡ аҫтындағы үләнде үҙебеҙ ҙә бик иғтибарға алмай торғайныҡ, бына бергәләшеп, йыйылышып, үләннәрҙе алып киләбеҙ. Урман үләне, урман япрағы бигерәк тә әйбәт. Мына ҡура еләге япрағы урмандыҡы, сейә япрағы үләне урмандыҡы, шунан ер еләге, шунан шабристиләрендә кейә үләне, уны ла алабыҙ әҙерәк, шунан тәм бирһен өсөн. Анан инде балан сәскәһе, мында мин яҙып та китергәйем, балан сәскәһен әҙерәк һалабыҙ үләнгә, шунан ҡарағат, мәтрүшкәне һалып ебәрәбеҙ. Май айында сығабыҙ, бер тапҡыр. Гөлйемештең япрағын да һалып ебәрәбеҙ. Беҙ үҙебеҙ эшләйбеҙ, мына шундай үлән сәйе япраҡларҙан, үҙебеҙҙең үлән сәйен эшләп, ошолайттырып, йыябыҙ да, уны бик киптерергә ярамай, йыйғас та ҡайтып мясорубкаға үткәрәбеҙ. Аны әҙерәк кенә духовкаға һалып, киптереп алабыҙ. Бик ҡарап тороу кәрәк, көйөп тә китмәһен. Әле һанап үткән үләндәр инде. Эйе, мына шул һанап үткән үләндәр, шуларҙан эшләп, мына киптереп, яҙ көнө, шунан май айында, июнь башларында барабыҙ. Мына 2 тапҡыр ағинәйләр менән йыйылып, бергәләшеп, алып ҡайтып сәй эшләйбеҙ. Мына мин һеҙгә китерҙем, күстәнәс итеп, күп һалырға ла ярамай. Ҡара сәйгә бер балҡалаҡ ҡара сәй, бәләкәй балҡалаҡ инде, шуны һалаң, семтем. Милиста мына йоҡлай алмай ятҡан кешеләргә һәйбәт тынысландыра бит инде. Тәнгә сихәт, дауа була мына мәтрүшкәләр. Шунан мына андыҙ япрағын әйтеп киттеләр, андыҙ тамырын әйтеп киттеләр. Мына мин андыҙҙың үҙен йолҡоп алып китерҙем. Мына андыҙ ошолай була, япрағы мына шулай. Ошоно
Хары сеске ата құмбағыш мағырақ итерім. Тамыры тірілгені. Әлмірін менен икеһін бірге халып тұрып түнетмей. Асайын қайнаған хауды хауытып тұрағың да 3 литрға халағың. Мына бұл жүректен бек әйбет менің әсейім жүрек міне ауырында. Мен бәлекейден біле білген нәмерлі. Ол солай өмір бойы жүректен андыды істе. Андыды тоже күбісіре ярамай стаканлап әдірек кіне халып есәхің бір нейлігіне хауытың бұлды кіне күніне сол ятыр алданан 2 ашқалағы халып күбісіре ярамай күбісең башта ұрттыра андады. Давление көтерілді. Менің урамымдағына қарамелеш өсе әлігіне өтіп кетірдім. Бұл қарамелеш юғары қан басымын түсіре, сонан тынысландыра, бегейбет мұна емісілет әмді, анан варнила ішлейлер. Черноплотная рябина дейді. Әйе. Мына сол. Қайнатма хала тәмді. Қайнатма хала тәмді. Золотой устилер. Аны біреу икеудігіне үзмейлер мұнда несеу екен. Қырқағың ұшайғына. Настойка ясайың. Бұл мұна туық хырлауғанға, білеклер хырлағанға, буынларға мұна шуны ұуынағың. Әсте қандырусыларға лайбет мұна мен шуларды ұуынағың. Уданбайда біздің үленнің бар үленлерді бар. Иргелегіне, мен урманның иргесіндегіне тұрам. Қызларыбыз келе, біргелеп япырақ ейіп алып қайтабызды сейсіп, көңіл асып, ағайнелер хізге сәлем еттілер, барығызғала, ғақырилергелі, хізгелі. Ривен деп атала ол, иреуін япырағынан перуклар бешіреген турайың, қойғалақ шекелді. Мұнауғынан уаққын айтып турап, варин ешлейін. Бит тәмлі бұла, файдалы бұл енді үйреккелі, бүтін ауырған ерлеріңе давайынды. Біздің бақсала өсе алабыта үләні. Басуларда өсе. Аның әлік, аслық елдарда алабытаның ұрлығынан 10 ясап кішілер икмек қалып ашығандар. Алабыта үләнінде бек көп витаминдар, шундай эфир майдары, атақлы табип Гиппократ тәқдим еткен ашқадан ісек ауруынан, шунан хуң рахиттан. Қазіргі заманда халық медицинала қоллана қайнатмаға геморройдан, подагрынан. Сәске атқан вақытта үләнін ияғың, аны құры ерде кептірәғің, құяш түшмеген жерде. Шунан хуң ол құры алабытаның үләнін 4 ашқалаға алағың да 1 стакан қайнаған хауға қалып, 15 минут талғың ұтта қайнатағың. Шуны сәрге құшалар подагрынан, геморройдан, аш алдынан 3 мәртебе 1 стакан. Яңы өсіп отырған әрім алабыта үләнінен изме ясарға мүмкін. Измені тырнақ янда тері шешкенде, тырнақ астында әрін болғанда шуна бәйләхіңде бек ярдамы яқшайынды. Әрім ол ағаулы үлән тепіп атала. Күслі үлән, ағаулы бар инданың. Файдалы, анда бар микроэлементтар, эфир майы, каротин бар. Шуның үшін аны түнітме хінгіне сәлер. Бұна бұл алабутамнан әрім дегерек аяқ астында бетінде бет. Аяқ астында. Күске өздері. Бик яратам дегенекті. Аның япырағынан, тамырынан, хатта теге сәскәлі, сәскәһін де файдаланалар. Тамырында. Мен өзім аяғымны қызлағанда нервымны не болды. Өзімдің шынты қойдалар да 98-сі ел сол дегенек менен давалантым. Соңа мен аны бик нық білем. Бір невропатолог мене рецепт язып берді. Инта мен язгыны тамырын ем. Ана сол тамырды мен инта олық турайым та кептірем. Кептірге соны бір ашқалағын палитрдан зорырақ 0,7 банкыға халамта, қайнар ху қойып, соны тастамалға урап, махруби тастамалға, қалын тастамалға түнкілікке қалтырам. Соны еттен сәк тұрам та, ярты сәкен ісіп қоям енді. Онан бір ярты сағат ашамай ерейхің. Қалғанын яйлап, күн давамында ісірге керек. Ол ашқадан қала әйбәт, ошы нервыларды тынысландыра. Тамырын ит турағы саша өткерем. Сол свежий тамырды өткерем та, соны полиэтилен өзімтің ұзынлыққа халам.
Мына арқаға, арқа ұзынлығына түңкілікке ятам. Әна шул нык арқа тамырындағы тұзларды ала. Унан һуң мен қышлыққа 7 түрлі үләнтәнсе эшләйем. Бұл укруп урлыгы бик файдалы. Әлегелә шул нервларны тынысландыра, эшлакларны кыва, бөйреш мәкәрлеген яхшырта. Укрупты мин бер ашкалаган заваривать итеп куям, 15-20 көн эсәм инде. Кайын яфрагы тоже бик әйбәт, ашкаланка әйбәт, тынысландыра. Ана буыннар хыллаганка миннегелә шулай бит интаның. Ана шул кайын яфрагы бик файдалы. Афарин, рәхмәт сезгә. Күстәрәсегезгә килгәндә кем йырлай тинегез? Нәбиуллина Рәйлә апай. Әбүбәкирова әйбәт. Әбүбәкирова. Рәйлә апайды тыңлайбыз, рәхим итегез. Курайда уйнаса уның бер туган кустыһы Дамир Әбүбәкиров. Апалы кустылы булар, ай. Тур рәхмәт. Икәнлек хаулык хәдигә бик матур булды. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле уенчылар, хөрмәтле үләнчеләр, икенче турда гына әйтте, алда 3нче тур. Серле хандык иң серле рубрика. Безнең белән калыгыз. Компания «Башкирский гусь» предлагает мясо гусиное, вяленые и копченые деликатесы. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена на центральном рынке по адресу город Уфа, улица Цурюпы, 97 и в торговом центре «Башкирия Лайфстайл». Базар номер 1 по адресу город Уфа, улица Менделеева, 205А, а также на сайте bashguсь.ru. 3нче тур. Серле хандык иң серле рубрика. Уны бүген алып барасак, Зәйнәп Биишева исемендә китап нәшриятының хезмәткәре, филология фәннәре кандидаты Раушания Нигъматуллина Солтакаева. Ишембайга да әйткәндәй. Рәхмәт итегез, Раушания сезгә. Зур итеп рәхмәт. Һаумыгыз уенчылар, һаумыгыз республика халкы. Безнең бuna ошо серле хандыкта бик матур бер серле әйбер ята. Әйдәгез әле алайык әле, Нәгыйм агай. Серлеләрдән серле. Бына ул, карагыз әле. Етендән тегелгән, сәскәләре матур итеп сигелгән, матур шундай ак күлдәк. Был күлдәк күренекле билдәле башкорт язучысы исеме менән бәйле булып тора. Катынгыз теккән уны 1950 елда үзенең үгәй кызы Рәйсә Сафинага туй күлдәге итеп тегә ул. Әйтегез әле, кем ул был башкорт катын-кызы, күренекле, билдәле язучы ул? Үзегез әйтеп карагыз да, адактан тагыла берничә җавап әйтербез сезгә. Һәдия Дәүләтшина. Афарин, Һәдия Дәүләтшина. Афариндар уенчылар, ысынлап та. Уның билдәле ыргыз романы бар. Ысынлап та, уның Халукай пионерка, Айбикә повестары билдәле. Һәм инде иң билдәле әсәрләрнең бере ул ыргыз романы. Тимәк, Һәдия Дәүләтшина, тимәк, һүзгә генә маһир түгел, кул эшләренә лә маһир булган. Әйткәндәй, был кул эшләренә маһирлыгы уның әсәһенән килә. Гөлъяухәр инәйдән килә ул. Гөлъяухәр инәйендә кул эшләренә бик оста, бик маһир булган була. Сигеү эшләре менән шөгыльләнгән була. Һәм Һәдия Дәүләтшина ысынлап та бына күлдәктәр тегә, күлдәк тегә һәм сигеп үгәй кызына туй күлдәге итеп бүләк итә ул. Һәдия Дәүләтшинаның ижадына, тормышына арналган китап альбом ята. Быны
Башкорт дәүләт университетының Бүрі филиалы доценты Гөлнур Нуриман кызы Каскынова төҙөгән. Әйткәндәй, бүгенге көндә ул ошо университеттың Бүрі филиалында Һәдия Дәүләтшинаның кабинет музейын етәкләй. Һәдия Дәүләтшина хакында бик матур истәлектәр шул тиклем табырга мөмкин. Афариндар. Афарин, алкышлайбыз кызлар. Алкышлайбыз. Һәм yola буенса һәр командаға өсәр тәңкә. Өсәр тәңкә мотлак рәвештә. Буна бит. Зур рәхмәт Раушания. Рәхмәт. Без һәдә тагыла кызыклырак көтеп калабыз хорозлар менән. Зур рәхмәт. Афариндар. Озатып калайык Раушанияны. Хәзер тәңкә һанайбыз, шулай бит. Башлайбыз. Гафрилардан берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, 24. Алкышлайбыз. Һанайбыз Ишембайдардан. Ишембайдарга. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, 24. Афарин. Шулай да бүген киңһез алышта кызлар. Ысынапта алыш каты булды, шулай бит. Дуслык еңді. Башқаса болуы мөмкин дә түгел. Чөнки үләнселәр. Бүген бездә Гафуридар һәм дә Ишембайдар. Безнең багусылар, менә шундай матур кунактарга әлбиттә матур бүләктәр әзерләгәннәр. Бына безнең Серафимовский каз мамыгы фабрикадан күләгәт күпереп торган мендәрләре бар. Сезгә алкышлап китәйек. Һәм әлбиттә безнең Зәйнәп Биешева исемендәге китап нәшриятынан бына Рим Ахмедовтың яңа гына сыккан яңа китаптары бына «Растения твои друзья и недруги» дигән бер китабы, Адалин Travaның тагыла берәү сыккан. Һәм әлбиттә книга «Откровений по следам Адалин Травы» дигән. Менә бу китапты хатта сит илдән килеп алалар, сит өлкәләрдән. Ишембайдар бына һезнең Макар урмансылыгына менә шундай бая әйтеп киткән, мактап киткән Баванут һәм дә Ивансей алкышлап китәйек. Һәм башкорт энциклопедия китап нәшриятынан менә ошондай энциклопедиялар һәм Башкортстан умартасылык һәм апитерапия гыйльми тикшеренү үзәгенән менә ошондай матур бүләкләрне кабул итеп алыгы дип алкышлап китәйек. Кадерле Ишембай, агынеләре, бүгенге байрам бик күңелле, бик фәһемле үтте. Һезгә зур рәхмәт. Безнең Гафури районында гына түгел, бөтен Башкортстанга, хәтта сит илгә дә танылган Уклыгая. Менә без шуның башына менеп үләннәр йыйдык бит инде. Кия үләне анда үтә. Шуңа без һезгә ошо картинаны бүләк итәргә булдык инде. Һәм менә безнең Еден буенда турбазы бар, онда асрайдар. Һәм менә анда хымыт да эшләйдер. Безнең башкорт балы, Гафури балынан да авыл итегез. Һәм Гафури районының үдәге Красноусалдан секция икмәк пешерелегенде. Катнашучыларга һәр беренә лә итәнлек аулык. Охшаныгыз, матур үтте уендар. Бергә шулай яшәргә ятын Алла бирһә. Бергә уен бик күңелле булды, миңа охшаны. Шулай итеп киләсәктә лә үтемлектәр тураһында тагыла осрашу. Күбрәк беләйек, табигатыбызны ныграк беләйек, яратайык һәм хаклайык. Афарин, рәхмәт. Ишембайдар, һезгә Бик охшаны безгә лә ошо уен. Шуннан инде менә миңа Галиуллина Гөлшат Исламбулгада бәйләгән бүләкләрне бирәбез һезгә. Бик матур бәйләгәннәр. Менә шәк һезгә, сәйсергә. Бұл Иванчайды һезгә күсәнәс итеп Ишембай лесхозы иттерде. Сәлим. Сәлим. Рәхмәт Сәлим. Рәхмәт һезгә. Дарулар эсеп түгел, әллә инде кытайсәләре эсмәй, үзебезнең ерлектә үскән үләннәрдә файдаланайык. Шифа алайык, дөрес, үз йөребездә. Зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезнең белән хушлашам. Исәнлек, һаулык һезгә. Һау булыгыз.